Swastiastu. Swastiastu. Oh, pamiarsa, pangrenga, pangresep sareng sami sané suksmayang. Iriki Pranda Gunung kasarengin antuk Pak Ngah Tuna. Tuna pacang jaga ngwacén Suarga Rohana. Suarga Rohana Parwa. Pacang kawitin Pranda. Ikang parwa ngarannya. Inggih, aturang titiang sané kabaos carita parwa wastanipun. Yén aku sadananing mangguhaken keswaran. Marupa sakadi sarana mangda sida mangguhang kawibuhan kaagungan. Ngilangaken papa klesaning mangrenga. Minakadinipun sida pacang ngicalang indik papa-papa kalih kaletuhan sang sané miarsayang miragiang. Dening kapawitraning Sang Hyang Astadasa Parwa. Antuka ring kasucian punika Sang Hyang Aji Astadasa Parwané. Muang Sang Hyang Itihasa Purana. Makamiwah taler sida sang kabaos Sang Hyang Itihasa makamiwah Purana punika. Kunang palaning tuha gana maca Sang Hyang Astadasa Parwa. Malih aturang titiang, piolih Ida Dané sané anteng wiakti setata ngwacén pustaka Astadasa Parwané. Pada lawan palaning maswadaya ri Sang Hyang Catur Weda. Nah, punika pateh sareng anaké sané telep mlajahin punika Sang Hyang Catur Weda. Irikan puklesan wisaya amanggih swarga muang kalepasan helem ri patin ya. Nah, kali nika pacang sida antuka ical letuh-letuh indrian, sida raris mangguhang swarga. Ical kapapannyané antuka. Kunang ring uripnya. Nah, mungguing sakantunnyané maurip lagi. Yan kapegatan ahara salawasnian dadiwang. Nénten pacang naan kapegatan punika sangu ajeng-ajengan salawasnyané nyeneng dados manusa. Sada kala amanggih suka. Nah, setata, setata mangguhang kasukan, mangguhang kaledangan. Nah. Wah, palaning tuha gana macaritakenang Sang Hyang Parwa. Malih aturang titiang, piolih Ida Dané sané telep anteng nuturang carita Astadasa Parwané. Ri rahining kulem. Ring rahina, ritatkala wengi. Makasadaning indria. Mapiranti antuk puniki indriané praboté sané wénten ring déwéké puniki. Makasadanak manah kunang. Taler masrana antuk kayun sané telep malih. Yapan sampun macarita Sang Astadasa Parwa. Inggih, yén sampun puniki setata nyatuayang puniki daging-daging pustaka Astadasa Parwané. Muang-muang renga kunang i sadakala. Sapunika taler seneng miarsayang, miragiang puniki setata. Ilang palanian pagawe hala. Mawastu ical, ical puniki paulih pakardinnyane, parilaksanannyane sane kaon-kaon. Nah. Maka hati saya nikang pala sinang saya. Inggih mabuit antuk piulihe punika sane nenten samang sumang sayain. Nah. Apan angeka wada ri klesa Sang Hyang Barata sangkata. Riantuk sampun niki dados sasiki kabaos ring Ida Sang Hyang Aji Asta Dasa Parwa. Wang iket Bagawan Biasa ri Sang Hyang Asta Dasa Parwa. Saking ritayan Ida Bagawan Biasa nindik daging carita Asta Dasa Parwane. Muah sira sang weruh soniruk tinira Sang Hyang Asta Dasa Parwa kabeh. Malih aturang sang sane wikan wiakti nolor nglantur punika nganinin daging-daging Asta Dasa Parwane makasami. Apan carita ngaraning Sang Purwa Carita. Duaning punika caritane kabaos punika wiwitan bungkul satuane. Luput siring ring papa dika. Inggih pacang lempas luput punika ring sahananing punika papa nerakane. Inggih, sapunika prasida katurang kawacen, mugi-mugi wenten pikenohne ring iraga sami, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.